Kai! Na this one be Yul Edochie so, my people, Yul Edochie. A lot has been happening to him. Make una just reason when Yul Edochie take start. Yul Edochie start with im mind say im name sef go be superstar. After e don lie lie put for our Queen May head say a lot of things people go like am. Say na so people go begin dey call am from different different location. But im mindset, the way e take think am no come fall like that o. E come be the opposite side. See Yul Edochie now. Yul Edochie don put im hand and leg for different thing o. No be small thing na im don put im hand and leg. How many thing we go fit count? How many we go fit make sure wey Yul don do? Ah, Yul don come out come talk say, in fact, na so im na be agent o, na so he don be pastor, na so he don be this. People come begin dey wonder say you are confusing people's head, abi yourself sef na you come dey confuse like this. Which one you go come out today say you be this, tomorrow you come out say na so you come be that, so say make people run come. Say this thing wey you dey do so, you no dey check am? Ha! Na wow. Say all this one don tire dem. Say Yul, dem no come know the one you dey again, say you don be unstable being. Na so people come begin dey hala. Say Yul Edochie, na who do Yul like this? Say na Juju Austin just succeed to pull Yul for one corner. This one shook people. Say, ah ah, actor wey dem know before, wey e dey do super amazing before, e don become another thing else wey dem no even fit write about. At least there are some you fit still write something about, but this Yul own, e come get as e be. People come begin dey waka dube, begin dey ask question, say, ah, what has really happened to Yul Edochie? Wetin don really happen like this? Dem wan know. Say dem never still get the koko of all. Say na Yul be this, abi na another person wey dem need to know. My super amazing people, I greet all of una according to the time wey una take see this video. For my old and my new subscribers, Baba God wey dey for heaven, na im go dey bless una o. No be small thing wey person no go see. Hey, no be small thing wey person no go hear. Una dey see wetin we dey see. This one shook o. E come get the way as e take dey. As I see am, I say make I run kitikiti, make I run katakata, come tell my amazing people say this one loud o. Our super, wey dem dey call super, super amazing actor before, pass glory. E come get as e be. Just imagine wetin e don involve himself put. How many we go fit count? Everything na im Yul don do o. E don come talk say he na real estate agent. He na so him na pastor. God call am for him to work for God. Say he see am when God call am. People come begin dey ask am say, you have to go and sleep again. Whether you be Joseph the dreamer or whatever you call yourself, try to sleep again and come back. Say this one wey you see so, e get as e be. Say which one you go come, you go talk today, tomorrow you go talk the other one. People no buy am o, because e shocked a lot of people when dem begin dey see things like that. My amazing people, no be small thing. A lot of people come begin dey give Yul woto woto, left, back and side. In fact, for everywhere you fit think am, dem come say make him collect. Say Yul Edochie, e get as e come take dey. Hey, na wow. This one e soak o. E soak, no be small. Imagine Yul Edochie wey people dey gbado for. Yul Edochie wey people dey twale, dey respect. Na im e come be something else for the internet space. Imagine the juju wey you say e marry. Juju now wey e marry, e get as e be o. The marriage sef na for internet space, na wetin people talk say dem use for do the marriage. Say in fact, family sef no even know who be juju. Dem no even know which planet juju for come out. Una no see say that one get as e be? Say dem no even recognize am for the Edochie as a whole. Yul Edochie put himself for the one wey e dey like this so. Dem say make e dey bear am, na him by himself put himself. What a shame and disgrace when he put himself on top of woman kpekus. You never see kpekus before? Man wey no dey discipline, na wetin you dey see be this so. Because people talk to you, get sense, make you get sense. You say no, he no ready to get am for sense. So na wetin e go see be that. Nobody come cause that one, no. People don talk to Yul Edochie severally. Say this one wey you put yourself so, e get as e dey o. Yul, you better amend your ways. Make you get sense. No be small wahali, my amazing people. Hey, wahali, wahali for everywhere. This one tie wrapper, e come sit down, e come tie shokoto. Yul Edochie no even know wetin e wan do. E just dey swim for inside potopoto. Hey, na wow. No be small wahali. Dem say pikin wey papa mama talk to, oya get sense, e say no. Na so e wan take dey. Na so e wan take dey run am. Na wetin e go see be that. Nobody come cause this one for Yul body. People don do their best. Friends wey e know say wetin Yul do don make sense, dem don talk on their own way. E say e no ready o. Imagine, this one no be juju be this. Which kind person dem go talk to like this? Make e get sense, e go say e no ready to get sense. Wahali, wahali for everywhere. My amazing people, I come say make I run kitikiti, run katakata. Come yarn una this one o. Say Yul Edochie don dey for one space like this. E don enter for inside one space. Na who go solve this problem wey Yul by himself put himself, because nobody put am o. Na him by himself put himself o for this wahali. But for am to come out for inside the wahali, come get as e be. Wahali, ewe, Yul. Na wow. Una don dey see something. He thought the Most High God was from his village. What he did not know, that God is sovereign and cannot be mocked and be bribed. You cannot bribe God o. Say you get ministry, na so e call you. You cannot mock God. Na wetin Yul no understand. Fake salvation. Where is their fake fans that testify that they received miracle after listening to fake salvation without opening Bible church? We wanted to use it for cash out, but no one is giving him money. Where is that Mr. Pete that congratulated his son for opening online church, and that his juju said, "Yes, you are born of this Oloro Buruku people"? Una dey say